Well, hallo. Welkom hia to Strucklaunt. Vondoag jeft et Tortillas jemoakt. Wie sent nich en Mexiko, oba hia en Manitoba moak wie uk Mäl-Tortillas. Kjikj mol dit. Ekj hab hia dän Deajch nu enjerieet. Un ekj woa junt daut Rezept wiesen, wan jie wellen. Ekj woa junt daut krakjt hia een bät soo wiesen. Kjenn jie daut een bät soo fein beseenen. Dit es een mexikaunischet Rezept von Mäl-Tortillas. Daut hab ekj von een Mexikauna siene Schwieadochta, aus wie mol latst Mol en Mexiko wieren, 12 Joa trigj. Un daut späat sikj soo, daut schmakjt bloos sea scheen. Un mott een bät fein weekjen Deajch moaken un dan schauft daut fein to rollen. Soo, nu woa ekj junt mol wiesen, waut daut mott, wäa soone waut daut noch nie nich beläft haben. Jo. Hia sent wie wada. Ekj hab nu een bät Bietkjes Deajch trajchtjeschnäden un dan stal ekj een bät väa, soo aus wan wie wudden een bät Tweebackjes moaken. Dan moak wie soone feine runde Bolkjes. Un dan hab wie soone feine Bolkjes aus dit. Un dan doo wie dee hia soo, ekj hab hia een Amakje met een bät Mäl, dee doo een kjlien bät doa soo nenn. Un dan doo wie dee een kjlien bät denna moaken met de Finjasch un dan näm wie daut Rollholt. Un dit Rollholt, daut kjemt von miene Grootmama. Daut es, wudd ekj sajen, een Stekj 65 Joa oolt. Un ekj wudd junt sajen, daut rollt meist von selfst. Un dan doo wie soo aus dit, moak wie sea feine, denne Tortillas. Un dee Tortillas, dee brukt eena dan toom Burritos moaken ooda Quesadillas. Wan jie nich weeten, waut Quesadillas sent, daut sent Tortillas, doa doo wie een bät feine Kjees nenn un dan dee toop lajen, dan dee met fein oppwoamen, daut daut Kjees doa tweschen fein schmelten deit. Un ekj wudd junt sajen, daut schmakjt oba sea scheen. Dit es nich fa soone Menschen, waut doa aun Hungasnoot gonen. Dit es soont, waut doa scheen schmakjt. Hia, nu kjenn jie seenen, nu hab ekj dän fein goa, ooda fein utjerollt. Un nu woa ekj dän Owen reed moaken un dan woa ekj junt wiesen, woo dee jebackt woat. Well, hallo, nu sent wie wada trigj. Weetst, dan hab ekj hia een kjlienet Ofje. Daut es eent met Gas. Un dan ekj hab hia eene heete Plot, dee ekj dan sea heet moaken. Un dan laj ekj mie de Tortillas doa nopp. Un dan hab ekj mie soon Holt jemoakt, weetst, daut es von Holt. Un dan, waut ekj dan doo, es von daut eemol auf een bät opp to blosen. Dan doo ekj dän kjlien bät omdreien. Un dan doo ekj doa nich gaunz opp eemol, bloos han un wada dee een bät Pressure jäwen, daut dee kaun een kjlien bät oppgonen. Weetst, daut es een bät soo, daut, aus ekj hia de Backpulva mank, dan kaun dee een bät aula oppgonen. Un dan, wan dee ieescht fein brun es aun eene Sied, dan drei ekj dee om. Dee es noch nich gaunz goa. Ekj hab daut Iesa veleicht noch nich heet jenuach, oba soo aus dit dee dan backen. Jie kjennen daut enne Paun brucken, wan jie eene gussne Paun haben, daut es sea fein, ooda jie kjennen junt irjentwua, wua jie irjentwua een Welding Shop haben, un wua eene Fabrikj es, wua eena kaun irjentwaut sikj bestalen. Dan kaun eena sikj doa soon bät Iesa bestalen un dan, doa kjikj mol doa, nu fangt daut aun schmock brun to woaren. Un dan, soo aus dit lat daut dan, weetst, een Mexikauna, wan dee Tortillas backen, dee haben dan een reinet Haundduak un dan doonen see de Tortillas doa soo unja, daut dee nich too sea utdrieejen, weetst, un dan doonen see dee doa aula opp een Klompen flieen. Un dan nohäa doonen see dee dan enne Luscht nenn un dan, eena kaun dee dan em Freezer nenn ooda enne Fridge, aus eena well, un dan kaun eena dee brucken. Un jo, soo daut schauft daut. Ekj hop, soone waut daut nich kjanen, dee haben dan nu een bät eene Idee, woo Mexikauna daut doonen. Nuscht nich schmakjt bäta aus en Mexiko, oba kjikj mol dit. Doa hab wie nu waut Schmocket. Un dan doo ekj emma bloos von Enjstje auf een bät oppdrekjen. Nich gaunz opp eemol, daut dee kaun een kjlien bät opppuffen, daut dee een bät locka woat. Oba jo, un dan näm jie de Tortillas doa rauf un dan doo jie de näakjste. Hia soo wada unja däm Haundduak, un ekj doo doa unja lajen, daut dee nich too sea utdrieejen, oba jo. Dan hab jie een bät eene Idee. Eene Idee, woo daut hia schauft. Un jo, ekj hab hia noch eene groote Kom voll Deajch, waut ekj noch well vondoag veoabeiden. Daut es nu aul Viedel ver 7 zeowes, oba ekj laj emma zeowes, wan daut aules stell es, de Nobasch, dee sent lijen jegonen. Un dan laj ekj hia bie Rancho Buena Vista Tortillas to moaken un mie daut loten scheen gonen. Dan seenen wie ons näakjstet Mol. Ekj woa junt wiesen näakjstet Mol, woo de Mexikauna dan, waut see nanen, een Ätichsdinkj moaken. Met de Tortillas un de Schaublen. Daut kjemt daut näakjste Mol. Un däm, waut daut nich nice es, dee kaun daut dan aufdreien. Un wäm daut nice es, daut es mien Väarajcht, junt daut to brinjen. Dan hab jie een bät ne Idee, waut wie hia doonen. Dankscheen. Dit brinjt mie noch een bät trigj von ieescht emol von Mexiko. Hasta luego.